vaatame siis, mis saab. Läks paremini kui eelmine aasta. Esimene Eskimo! Tobli! Ma tulen ja olen sulle kaas sõitja. Killastest oled kuulnud? Kukku ahtu tabata, jalge vahele Siit poolt pole hästi siit peale minna, kui ei tule välja tavaliselt. Siit vaata! Mida vastu siit augu kõrvast ikka, vastu ta läbi vahu. Aha, ma mõtlen, et seal ta rappib nii järsku ole. Mida siit? Okei. Okay, I'm gonna go ahead.
Tekki. Siin on all ka kivi. Okei. Oi. No. Oi, stabiliseerin paati, rollid sisse või? Kuidas teeme? Nagu Suessi kanalis oleme, siin pärast põiki risti ees. Pärast peavad kopad välja aitama. Taaskehastus. 240 laeva on ummikus. Oks. Seal. Jumala raulikult tiksub. Vedas. Mõtlesin, et see oli sul plaan. Vajas on nagu oks. Yeah. This is free, but it's in this case. I don't know.